31 minut po godzinie 8, a ze mną w studiu Elżbieta Swiantoń, dyrektorka Karnawezie Gimnazjowych Szkołów Miona Józefa Webicki w Somoeninie. Witam bardzo serdecznie. Witam wszystkich bardzo serdecznie również. Godu między tym sukcesu szkoły, to znaczy ona została jedurną na pomóżim szkołą międzynarodną. Co to znaczy? Jakie są kryteria tego, że jako szkoła jest międzynarodna i kto o tym zadecydował? Ja chciałam tylko na początku wyjaśnić, że ja będę chwilę gada po polsku i chwilę po kasiapsku, bo niektóre nazwy są skomplikowane, żeby mogła je przekazać po kasiapsku. I pewno wnioskowanie to, żeby to była międzynarodna szkoła, tyś po kasiapsku co nie dało tego. Nie, to było niemożliwe, to musiała napisać razem z moim kolegą i koleżanką po polsku. Ale do kogo napisać i co o tym decyduje, że taka szkoła może taki status dostać? Po pierwsze, trzeba było wiele lat co narobić. Trzeba było pisać projekty Unii Europejskiej. My to robili od 12 lat. I żeby mieć takie bogate doświadczenie, potem my mogli napisać taki wniosek, akredytacja do Agencji Narodowej w Warszawie, do Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji, do programu Erasmus+. Co takiego musieliśmy zrobić? Musieliśmy złożyć akredytację. To był jeden wniosek, a z drugiej strony napisać Europejską Strategię Umiędzynarodowienia Zespołu Szkół na lata 2016-2020. Pisanie wniosków to jest jedno, ale tyś taka szkoła musi ją realizować, jakieś międzynarodne projekty. Jak to było z Somoenińską placówką? Pierwszy projekt był napisany w 2004 roku. Był to Comenius i właśnie to był pierwszy projekt, który my napisali w Kasiabach. W kuchni kasiepskiej, w tradycjach, to co by mamy z dziada, pradziada. I byli też z doma Grecy i Włosy, przyjechali z Włoch. I my tak pokazali Kasiabę w ciągu jednego tygodnia, że nie było widać w ogóle Polski. I później Grek mnie zapytał, czy chcemy odwrócić się od Polski, czy mamy jakieś nacjonalistyczne poglądy. Ale jego wyprostowa dla nas tak samo jest ważna Polska, jak i Kasiabę. Myśmy i Kasiabę ma, i Polkę ma. I ten pierwszy projekt nas bardzo zaraził do pisania następnych, które dotyczyły również wyjazdów uczniów na praktyki zagraniczne, dlatego że jesteśmy szkołą gastronomiczno-hotelarską i takich projektów zrealizowaliśmy 9. Oprócz tego mieliśmy różne projekty wielostronne partnerskie, jak Comenius i Leonardo da Vinci. Co to oznacza? Że uczniowie, nauczyciele jeździli do innych krajów, a również do nas przyjeżdżali. I chciałam tutaj zaraz nadmienić, że w tym tygodniu również mamy 40 uczniów z krajów Europy, jak Grecja, Hiszpania, Włochy, Chorwacja, Turcja. Oni mieszkają w rodzinach polskich, tutaj w rodzinach kaszubskich. Ponadto są z nimi nauczyciele i w szkole odbywają się zajęcia projektowe, nauczania przedmiotów ścisłych w nauczaniu międzyprzedmiotowym. Tutaj nie tylko ci uczniowie mieszkają w rodzinach, ale poznają kuchnię kaszubską, poznają tradycje, zabytki na Kaszubach. Są przewidziane wycieczki wozami drabiniastymi, wycieczki do Szymbarku, występ zespołu folklorystycznego. To jest promowanie Kaszub, kiedy goście są u nas. Ci goście mogą poznawać nasza kultura, nasza spodkłewizna, ale też ważne jest to dla naszych uczniów. Z czym to się tak wiąże, tak poprawdze dla uczniów somoenińskiej szkoły, że teraz ta szkoła jest międzynarodna? Jedni pracodawcy do nas czasem tak gadają, chcą tylko nauczyć tych młodych ludzi do
do tego, żeby oni wyjechali za granicę. A ja mówię, że to nieprawda, że my chcemy ich nauczyć, żeby oni byli bardzo dobry i żeby robić to, co jest w Europie, w innych krajach i żeby się przekonali, że to, co jest u nas na Kasiabach, że my jesteśmy bogaty, że u nas jest bardzo wiele zrobione i oni mogą też wiele zrobić dla Kaszub. Mhm. No i prawie, co będą jeść robić z ucznia ce szkoły, co będą robić szkolny, bo teraz jak jest ten status, no to nie dowo ta sopłeku, plus bierze ta so do roboty dopiero. I jeszcze chciała wyjaśnić, że my dostali taką kartę jakości mobilności w obszarze kształcenia i szkolenia zawodowego. To jest takie wyróżnienie wśród 5 szkół w kraju w tym roku, a my byliśmy na pierwszej pozycji. Także napisaliśmy tą akredytację umiędzynarodowienia i naszą strategię na bardzo wysokim poziomie i z tego bardzo się cieszymy. I na całym Pomorzu nie ma ani jednej takiej szkoły jak w Somoninie. My jesteśmy... Zeszłego roku dostały 4 szkoły tą akredytację i w tym roku 5, czyli 9 szkół w Polsce mają taką akredytację. Mhm. Także jest o czym pochwalec. No i teraz rzeczy o tym, co przed nami. Czy już szykują jakieś międzynarodne projekty? Cały czas. W następnym roku uczniowie pojadą na praktyki zagraniczne. 30 uczniów, jak na naszą małą szkołę, to jest wiele. Też pojadą szkolny, uczyć się do Holandii i na Malta. A poza tym my też jedziemy w najbliższym czasie też na Węgry, w innym projekcie. Także pojadą uczniowie do Turcji i taki cel mamy, że każdego roku musi ileś uczniów wyjechać za granicę i ileś musimy przejąć w naszym kraju. Mhm. No i to będzie realizowany. Naszym gościem jest Elżbieta Swiantoń, dyrektorka somoniści w gimnazjowej szkoły miona Józefa Wybicigłe. Bóg zapłac. Bóg zapłac.